قال المؤلف الإمام ابن عطاء الله السكندري رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحكمة الثانية والثمانون. قال رحمه الله تعالى: البسط تأخذ النفس منه حظها بوجود الفرح، والقبض لا حظ للنفس فيه. البسط, can lambâ' ka'dinto sèttong istilah èkaandi' orèng sè ampon dâpa' dâ' ka Ghustè Allah otabâ orèng sè murid, parappa'na ausaha kaangghuy semma' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè sè kapèra neng è ka'dinto èngghi ka'dinto orèng al-arifun, orèng sè pon dâpa' dâ' ka tingkat al-muqarrabun otabâ al-arifuna billah. Tor kadhâng ka'dinto èbastun, tor kadhâng ka'dinto èqabdun. Al-bastu èbukka'ang rang-bhârâng sè èkasennengngè abâ'. Can lambâ' adu'a katarèma. Bâdâ orèng serop-seropaghi aèng pas tekka hajat. Nèka bân laèn samacemma ka'dinto èkoca' al-bastu. Al-bastu dhinèng al-bastu. Kondisi al-bastu, kondisi èbukka'an parkara sareng ajunan Allah sasuai kalabân pangaterro otabâ kabiyasa'anna pangaterro, ta'khudzu panèka amondhut an-nafsu ponapa nafso minhu dhâri al-basti hadzaha dâ' bâgiânna nafso biwujudil farahi kalabân bâdâna kabellas, kabhunga'an. Wal qabdu bân dhinèng qabdu, èngghi ka'dinto serret, ta' peddhâng katekka hajat bân laèn samacemma. La hadza panèka tadâ' ponapa bâgiân lin nafsi èkaandi' nafso fihi è dâlem ka'dissa' èngghi al-qabdu. Ka'dinto hikmah sè nomer 82, hakikatta manabi kaulâ bân panjhennengngan mèkkèr polè, alasan sè nomer 2. Alasan sè nomer 2, aponapa mè' al-arifuna billah, kan al-hikmah sè 81 itu adhâbu, al-arifuna, orèng-orèng sè arif billah, orèng-orèng sè atèna ka'dinto pon ngaonèngè dâ' ka ajunan Allah, ngaonèngè sè èkamaksod tentang sapa abâ', sapa ajunan Allah, bahwa abâ' nèka makhluk, bahwa Allah ka'dinto Rabb, bân laèn samacemma odi' kaangghuy taqarrub dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân saterrossa. Nèka tako' bân kobâtèr, lebbi tako' bân lebbi kobâtèr kondisi al-bastu ètèmbhâng kondisi al-qabdu. Karna sabiyasana orèng manabi ampon la èpaghâmpang sareng ajunan Allah, adu'a èberri' bi' Allah. Bahkan bânnè karo adu'a, khawariqun lil 'adah. Orèng nga' nèka ta' bisa, abâ' bisa. Orèng samalem nambu tèdung nèka biyasa, bân malem ta' tèdung bisa adzikir malolo. Wah, bastun. Èngghi tantoèpon adzikir ka'dinto manabi cangghi' buru sampè' khariqun lil 'adah. Ta' khariqun lil 'adah biyasa. Tantoèpon. Nèka tor lebbi èkatako'. Yakni khariqun lil 'adah ka'dinto sè èparèngaghi sareng ajunan Allah lebbi èkatako' sareng al-arifuna billah ètèmbhâng al-qabd. Kondisi ponapa masemma' dâ' Ghustè Allah, napa sè èkaterro, seumpamana ta' tekka hajat, bân laèn samacem. Aponapa? Karna nya'-bânnya'an kondisi sè pon dâpa' dâ' ka al-bastu nèka pas su'ul adab dâ' Ghustè Allah. Korang asokkora, nyandher dâ' ka abâ', ta' dhuli. Sè padâ sareng manossa, sè padâ sareng nafso aslina ka'dinto, bahwasanya nalèkana èparèngè kalonggaran bân laèn samacem, aromasa la hebat abâ'. Nèka sè padâ sareng nafso. Panda rowet bân laèn samacem, ka'dinto bâru pas nyandher dâ' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adântos rowet malolo. Alasan sè kapèng duwâ', karna è dâlem bastun ka'dinto bâdâ hadzun nafsi. Bâdâ hadzun nafsi. Napa hadzun nafsi? Wujudul farah. Nafso ka'dinto terro tamba hebat, wibawa, ghântheng, bân laèn samacem sè dhâddhi kabhunga'an dâ' ka nafso. Tekka hajat, bânnya' orèng acabis, bânnya' orèng anu, bân laèn samacemma, ka'dinto tingkah bastun, dalam kondisi bastun. Nèka alasan nomor dua. Sè partama alasanna anapa al-arifuna billah mi akhwafu minhum idza qubidu, idza busitu akhwafu minhum idza qubidu, karena nèka sè bânnya' orèng pan Nabi èbastun ka'dinto pas qalilul adab dâ' ka ajunan Allah. Sè nomor dua, èngghi ka'dinto bastun ka'dinto la kala sesuai bân nafsu. Mon la sesuai bân nafsu ka'dinto, biyasana ghi ampo nafsu ka'dinto ghi nafsu. Nafsu ka'dinto sè cè' èpakènga'ang sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, can lambâ' sampè' asompa kalabân bânnya' somsa. "Wasyamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal laili idza yaghshaha, was sama'i wa ma banaha, wal ardi wa ma tahaha, wa nafsi wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha." Dari sekian sompa, sakèng ngabâlâ, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha, wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, fa innal jannata hiyal ma'wa," bân lain samacemma. "Innan nafsa la ammaratun bissu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah." Manabi la bhâghus nafsona. Jadi, sè èpanggil dâ'-adâ' nafsu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Marhaban min jihadin asghar ila jihadin akbar." "Wa ma huwa ya Rasulullah?" "Mujahadatun nafs." Aperrang kalabân nafsu. Ghi ka'dinto. Kaulâ bân panjhennengngan maos è dâlem kitab Bustanul Arifin karangan Al-Imamun Nawawi bahwasanya bâdâ orèng 40 taon bân malem asholat malem sè molaè èghârâssa nè'mat 20 taon salanjutta. Bân nafsu ka'dinto ghi abâ', pon. Abâ', bâdâ neng è abâ' kaulâ bân panjhennengngan. Maka karena sesuai kalabân hududun nafs, maka nèka lebbi èkatako' sareng al-arifun. Wa illa kaulâ bân panjhennengngan pagghun mastè alabân aperrang kalabân nafsu dhibi'. Nafsu ka'dinto terro molja'an ètèmbhâng orèng laèn, nafsu ka'dinto terro masyhuran ètèmbhâng orèng laèn, nafsu ka'dinto bân laèn samacemma, itu bagian min hududin nafsi. Terkadang kaulâ bân panjhennengngan kodhu ajhelling dâ' ka ghulina nafsu dhibi'. Ghulina nafsu. Pan la bâdâ ka'dinto dâ' remma nafsu aghuli, dâ' remma nafsu angajhâk. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Du'aun min du'ain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ati nufusana taqwaha. Dhâddhiyâghi nafsu nèka nafsu sè palèng ataqwa.